Bíkké Nason bai ké mora. Mépora. Ké bai tule. Bye bye. Nason bai gombiku. Bye ani disuke. Hello Mising réngam, ngo Kalpana Taibé ako lékoda appíngé kumrísudung ngokké anu video sopé. Odokké silo ngo lendung Rangoli pé, mane ngolu Attablok dolung olopé. Odokké nolum bhendi léda longé lukai, ngolu Nason bai ko latung émna langkol gíyéku émna. Édémé silo ngolu langkol gíku émna mosisutubong. Odokké ngolu kapin Nason bai latuji, nolu appíngém léngkanyé, appíng video sém last pé kabilangka. Odokké silo ngolu pastang tani gídung, mane babbí mamabí, odokké okai driver dé, odokké ngo, odokké ngolu nyailo kawa hogiyé, odokké okai bulu babul mane gínong kabong, bulu tuktukil gídung, odokké tuktuki dé pé bomikuna, Nason bai dé. Odokké ngolu bike ké giyé, ngolang nyai kawa dé. Odokké guys, silok Nason bai lapé kunam bos okai dé, bíkké. Bíkké Nason bai ké mora. Mépora. Mépora. Bíkké Nason bai dé silok ngolu labikol gíko bum gíbomabong. Odokké supak ngolu obo kabong. Kapé? Nom na bompu bilangku. Last do nolum léngkan pédé kapin Nason bai kaji. Odokké guys, tani ké tala dungap dungai, nolum Nason bai kídé mane édíl bomyékunam na. Odokké nolum Nason bai kídé okolo dang tala dungai. Nolu Kerala kogela nolu Nason bai ré mane nolu dungap dungai. Odokké silo ngolu finally Nason bai kídé ngolu langkol gíyékubo. Appíngé video sém last tok kabilangka. Odokké appíng video sém bím like, comment, share dém ipénamé mitpansuyuka. Odokké bye bye. Tata. Oh guys, supak odokké gípído bike malik dé. Toyala, toyala, todur kaka. Oko sitiyén? Gíledubong. Oke, sé ngolukké driver dé bím toyang kono. Time dekko bajika. Nokom nokom. Siti komto, oko sitiyén? Durga City. Sékké. Durga City bomtung. Guys, oying ragtu ragna rosi seng kapoto. मेरा बाबू ने खाना खाया। Ngolukké bai tule. Bye bye. Nason bai gombiku. Ready? Helmet bommai. Helmet close ko. Odokké dongné konan bag dé sin bomtai. Nyai bul mantel luta dongné konan bag sin mama bomda. Si dongné konan bag sin bomda gitu. Bye bye. Bye bye. Doain ya. Bye bye. Langsung bye bye. Guys, odokké sé ngolukké Borbujang than dé. Kichir bojai to orang dan. Odokké guys, supak ngo 8 bolo ukum supak gípítubong. Odokké guys, sé ngolukké Nason bike dé kabegé dupé. Aipé kangkanda ngolukké Nason bike sé. Odokké supak sé bab bulu, mama bulu, appí dé gípíngam dubong, tuktuki sékki. Odokké bulu gípírana tractor sum kapodung. Odokké aipé bulu sin kalík sukang, mane ayang kandak, odokké supak atta bí kapé start dang, anu bí hikai ladak, odokké sé, odokké biyo, bisintu hikai ladak, solai do de aru. Atta bulu bí, kapé dukkonamín, kapé ikonamín, émna dekhai biladung. Odokké guys, atta buluké bagan do, mane sapíngné taniyém lalgula matung émdak, émpila ngolang atta bí sa bombi kol gídung, odokké ngosin bagan do mane aipé kalík lungai, émpila ngosin bagan dung. Odokké supak ngo tonyi sopé gípítubong, odokké supak taniyé ké sa pégladung, ologépé ajjo gílenyé, besi kéradop gímabong, ajjoko ngo bí sa bagan dé kangge gíyekubona, odokké sé sa bagan kírídé kangkíto, aipé kangkanna dungabdung, mane odokké sé sanganné kírí sé pekkan pekkanol dung, mane kumuliyala pura jarra dung kangkanola, ngo tu kala pégléngai dung, émpigé silo pégnan time kama, silo gari némpa langkol gítakui. Édémpila ngo pégtomabong. Odokké guys, ombe appunam dak, Rumyang ombe. Le, ukumol leku, émbi bubomna bomdungku, appun ké kangkan kano liyak sé. Kangkané. Odokké guys, ngo bagan dokké garan gekula oying ké podungku, sé adíné aluguti odokké bilahiyé, odokké ngolu aiko loma doge tíngkela gíkupamna madung, émpi gílai kusung gílangkuma so lulamara, odokké kérang kétak sé mane ngoluké battalokké omoko ingídung mane ngokké baiyé, odokké sing gíapanamé, émpila ajjoko deriyé song, émdaggom sin lomna gíkupamna sestang gíbona, odokké supak sé ngo oying ké podung. Odokké sé tractor agu dém tuktuk iso repsa lík podung, bí mane repsa nola madung, odokképé apin sapin doyé. Odokké guys, ngoluké nasan bai gípítakkubong, ukum sopé gípítakkubong. Gíleto. Sé, ku nasan bai dé bompídukubong. Apa taya? Nasan bai gípítakkubong. Noro dai. Bike আনি দিছোঁগৈ। এইটো কটাৰীৰ নিচিনা হৈছে। জানো পাই কি হয়। Sé ngoluké nasan bike tuktuki talé sal dung. Dhupkathi logai pupai lapo taku. Odokké guys, joi podungku supak. Repsa líkto juba joi ko osubidha dungku. Ayo joi to. Joi Shri Ram to. ভৰাওঁতে ঠিকে ভৰাইছিলে। Juba lai dak photo mine. Acha, jo sar. Joi to supak jene tene. Okai dak stand dak jomot. Dai líkto. Ek stand dak. দে। ইয়াত আছে নহয়। এনেকে এইটো। এইটো। পাই গ'ল। Odokké guys, bomara kula ajo yuma kang supak dhup sup jolai podung, odokké dumar tulik podung. ইয়াতে পাৰিব নহয় এনেকে? এতিয়া কাৰণে, supak koi laga pak. Agi anbu montaku. Dunu nini ké nasan bike dé. Tayo nolokké montatu. Okolokké tarang né, dhup jolai to. Yan dugen né? Yan. Dugen dungma. Dhup jolai minta dui ni kadilo, gang. Dui ni, teri ni jolai duman. Dui ni kol kai. Ulang pusai duk to. Agot sai. Odokké guys, supak aloi tudi ungap tobong, mane aloi ké party donokké gísa lagai, bulum sata tíboto, akhire apong tíboto, édémí peito. Odokké silok video song la ajjoko dhemali laito, nasan bike latung émna. Ngolu sé ajon tractor sém aipé dorkar dungai, mane hodai hodai kuyap labbek dagai, mane kosto dagai aipé, odokké supak tractor sém latungku ajjoko hubidha to pémna, odokké silok video kapé katon appíngé comment lubilangka, odokké appíng kapok kai like comment share kibilang, odokké supak time dekkoi kabong, yumí dungku bosin silo bhagor kang, mane bike lo sal gane, odokké silo video sém sogolong madubong, appíng bye bye.